Aba ngoosomashishini beentlobo ezahlukeneyo zoshishino ezilokishini zaseGqeberha nabadibene e-ETC ngokuza kufunxa ulwazi ngokuphuhlisa nokukhulisa amashishini abo. Oku kuza emva kokuba iManifest International Foundation imeme abasomashishini ngelizokuphucula ulwazi lwabo ngoshishino. Intloko yeManifest International Foundation eNelson Mandela Bay, uLuthando Siyeni, uthi babone kubalulekile ukuxhobisa abasomashishini. Besiconcern ngento yoba bakhona oosomashishini abakhoyo and abanye bayakhula, banee-businesses ezi-registered, ezinye azikho-registered. Abanye bayazama but abayazi ukuthi from kule ndawo bakuyo bangakhula njani na. So lo msitho siwenzele uba mabahlangane abantu sibanike information ukuthi bayazi ukuthi okay mna ndithengisa ndine-stand, ndithengisa standini, and then how do I grow my business from just a stand, okanye mna ndenza beads, how do I grow, okanye ndichebinqa, how do I grow from there and also become a big business. So ngeyona nto ke kube sinayo because most of into ezinjena ziba khona mhlawumbi etawuni, uyabona kwiindawo ezinkulu, ngoku siqhume masithathe sizibuyisele ebantwini. UAviwe Qeqe noshishina ngokukhathalela izitiya uthi ufunde lukhulu yaye wazingcono ukuba angaluqhuba njani ngoku ishishini lakhe. Ii-circumstances zakho okhule ngazo, they don't determine i-future yakho or i-success yakho. I think your mindset and then the surrounding is usurrounda ngazo ezi-positive, ezakhayo, and how to handle ii-businesses. Funeka uzazi uba okay uplana ufuna uyaphi, there are levels mos, so funeka uzazi ufuna uba kweyiphi level in terms of business wise. Yeah, and you must know the direction you want to take with the business itself. Abanye bosomashishini kuquka noshishina ngokuthengisa imiqamelo yokuhombisa. uAndre ngomnye wosomashishini abayibone ilulutho lendibano. I feel like very overwhelmed to be here with my colleagues, to come and network and collaborate with the community, to assist the community, to showcase them, to shadow them, and to come and meet different people, how to help them to start a business, how to be Ubuntu, to work together. Well, save, most definitely save. And then as you accumulate your funds, you may go out and look for the products that you would like to start to make something. uLuvuyo Ngxeki obeyisisithethi kule ndibano okwangusomashishini kwicandelo lokuthatha imifanekiso kunye no-Olwam Mnqwazi oyintloko kwi-Black Hat Leadership Academy bakhuthaze abasomashishini nabathi bafunde lukhulu. If ningaphosa apha i-message eyona ningafuna uyiphosa kakhulu yinto yoba i-entrepreneurs funeka zifunde to solve problems. We need to identify uba iphi ingxaki, and that wena uyakwazi usolve la problem, and then wena ufumana abantu are prepared ukubhatala for le solution uza nayo. Yabona laa nto ye-solution nento yoba echainini ophi, it's important. So ichain alide. If sithetha ngefruit kukhona umlimi, if sithetha ngefruit kukhona umuntu opackageayo, if sithetha ngefruit kukhona umuntu oyitransportayo. Ifruit iyakwazi uya overseas, ifruit iyakwazi uthengiswa enjoli, ifruit iyakwazi uthengiswa kwaShoprite. Chekisha wena kwela chain undawoni wena but a-business is about you yourself first. It takes you through a lot of dimensions as a person. It touches most of the human dimensions. It touches your mental capacity, it touches your emotional capacity, it touches your physical well-being. And when it does that, it shows it shows some of these dimensions to yourself, which is something that you are not aware of. So it's like driving an idea that you've cooked up in your own brain, and now you need to deliver it into its own fruition. That process on its own is quite transformative, and all business owners must know that a business is such that it teaches you to be a better you, a better person, and a better entrepreneur. It teaches you to be a better leader because you have people that you have to deal with, that you have to make sure that they are well so that they can take care of your idea. iManifest International Foundation ithi iza kuthi qolo ukuxhobisa nokuphuhlisa oosomashishini abasekuhlaleni. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo ndiseGqeberha.